Hai guys, hai teman-temanku semua, bertemu kembali di Sunbri Tarot. Salam mesra dari saya dan apa khabar semua? Semoga sihat-sihat dan berbahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sesuatu yang bersifat fun reading, santai dan ringan, iaitu semuanya tentang dia yang perlu kamu ketahui. Teman-teman, di topik readingan hari ini kita akan cuba mencari tahu siapakah dia dan seperti apakah energi seseorang yang kamu cintai dari pelbagai perspektif. Bermula dengan 3 perkara. Yang pertama, apakah fokus utamanya saat ini? Yang kedua, seperti apakah perasaan si dia ke kamu detik ini? Dan yang ketiga, rahasia apakah yang sudah dia ketahui tentang kamu? Sesuatu yang kamu cuba tutupin atau sembunyikan dari si dia sepanjang perhubungan kalian. Baiklah, kita teruskan sahaja kajian reading hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Nah, perlu saya ingatkan bahawa bacaan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi setiap readingan. Baik teman-teman, saya akan mulakan dengan menarik energi masing-masing dahulu. Kita mulakan dengan mengecek energi kamu versus energi si dia. Kita akan menggunakan ya kad tarot ini. Dan saya akan mengambil 2 kad dari pihak kamu dan 2 kad dari pihak si dia. Kita cari tahu dahulu bagaimanakah energi kamu ke dia saat ini, dan kemudiannya kita akan cari tahu energi dia ke kamu saat ini. Nah, siapakah orang ini? Seseorang yang sedang kamu fokuskan di fikiran kamu saat ini. Energi kamu ke dia. Wow, kad pertama yang hadir teman-temannya, The Empress. The Empress menunjukkan secara garis kasar ya. The Empress ini merupakan kad yang sangat baik teman-teman. Kad yang sangat positif, cinta yang sangat mendalam, saling mencintai, saling menyayangi. Menurut saya teman-teman ya, kad Empress ini melambangkan kesempurnaan. Something that's really perfect. Kesempurnaan kamu di mata si dia. Saya merasakan masih ada rasa sayang di hati kamu ya. Tidak kira lah ya. Terlepas daripada kondisi hubungan kalian, saya merasakan ada perasaan yang sangat dalam, sangat menyayangi. Beberapa di antara kamu di sini mungkin ya, kemungkinan seseorang yang sedang kamu fokuskan saat ini merupakan bekas isteri atau suami kamu. Ataupun mungkin juga bekas tunangan ya. Seseorang yang sudah kamu kenali, yang pasti teman-teman, apapun itu ya, ada perasaan sayang. Tetapi malangnya, kehadiran The Empress menunjukkan beberapa di antara kamu ini sering tersilap memilih orang. Sering jatuh cinta dengan orang yang tidak tepat. Seperti a bad choice ya, pilihan yang tidak baik, pilihan yang tidak sihat. Nah, kamu cenderung ya, sering dalam kehidupan kamu memilih sesuatu yang tidak tepat. Bukan disengajakan, sudah tentu, tetapi sering cenderung membuat sebuah pilihan yang tidak tepat. Entah mengapa ya, mungkin memang begini ya. Tetapi kad Empress ini sering menunjukkan seseorang yang sering memilih dengan tidak tepat. Nah, this is nothing you can do, tidak ada banyak yang dapat dilakukan ya. Tetapi kamu merupakan seorang yang sangat menyayangi si dia. Yang kedua, mungkin ya beberapa di antara kamu ketika berbelanja ya, di sini ya ada sedikit energi menunjukkan agak boros, sangat suka makan. Apabila kamu stress, tension, you will go for food ya, seperti saya. Suka makan, suka makanan-makanan yang berkualitas, makanan-makanan yang luxury, makanan-makanan di tempat kafe yang mahal. Kamu ada expensive taste teman-teman. Kamu suka perkara-perkara yang mahal ya, yang berjenama. Nah, mungkin ya energi ini tidak akan resonate dengan semua orang. Mungkin hanya akan resonate dengan beberapa saja. Nah, energi kamu ke dia, kamu sangat menyayangi dia. Kamu sentiasa memberi dan memberi dan memberi kepada orang ini. Kerana kamu sendiri ya mempunyai standard yang tertentu, maka kamu sering memberi dan memberi kepada orang ini. Kita lihat lagi ya energi kamu ke dia. Sangat menyayangi orang ini, the star. Beberapa di antara kamu ya, seperti saya sebutkan awal tadi, terlepas daripada kondisi hubungan kalian, kamu masih memimpikan orang ini,
mendoakan dia. Nah, jikalau ada yang sudah melepaskan koneksi hubungan, apapun itu ya, ataupun mungkin ada yang diblokir, ghosting, menghilang, kamu masih mendoakan yang baik untuk orang ini. Kamu merasakan seperti mendoakan yang baik-baik dan sering melamunkan dia. Seperti beberapa di antara kamu masih ya, ketika hadirnya kad The Star ini bersebelahan dengan The Empress, ada sesuatu yang kamu ingin wujudkan. Seperti harapan baru, inspirasi baru. Apakah masih ada peluang? Wishing upon a star. Kamu seperti merasakan walaupun peluang itu mungkin tipis, tetapi kamu seolah-olah mengharapkan orang ini. Nah, dengan kehadiran star ini, menunjukkan beberapa di antara kamu adalah orang-orang yang mungkin ya, hadir daripada keluarga yang agak mapan ya, keluarga yang kaya, kerana bersebelahan dengan The Empress. Kamu agak terbiasa dengan kekayaan ya, mungkin diwarisi daripada keluarga. Nah, sekali lagi, energi ini mungkin tidak akan resonate dengan semua orang, dan saya merasakan beberapa di antara kamu ini mempunyai kedudukan yang baik, mungkin daripada darah-darah keturunan yang baik, seperti from the royal families, orang yang terkenal. Ramai orang mengenali kamu atau latar belakang kamu, keluarga kamu, kedudukan kamu. Nah, tetapi berhampiran dengan The Empress menunjukkan kamu menerima orang seadanya. Kamu masih rendah hati, rendah diri dan banyak membantu orang ini. Ya, kamu mempunyai kondisi keuangan yang bukan sahaja cukup ya, tetapi melebihi dan mampu membantu orang lain. Kamu mempunyai expensive taste ya, maka kamu cenderung ya memberikan hal-hal yang terbaik, makanan-makanan yang paling mahal, contoh seperti itu ya, barang-barang yang paling baik, paling mahal untuk si dia. Kamu sering memberi, dan memberi. Nah, kehadiran The Star menunjukkan kamu melamunkan dia, merindukan dia, dan banyak membantu orang ini. Kamu terkenal, teman-teman. Mungkin beberapa di antara kamu di sini mempunyai jabatan ataupun pekerjaan yang baik. Pekerjaan yang membuatkan kamu dikenali oleh ramai orang, atau di sini ada energi penyembuhan juga ya, healing from the Star card, yang menunjukkan kamu sudah banyak kali berjaya menyembuhkan orang di sekeliling kamu. Ada energi saya menangkap aura healing dari kamu yang mampu menyembuh orang-orang di sekeliling kamu. Nah, setiap kad yang lengkap ya, pasti ada kelemahannya. Yang seperti saya sebutkan tadi, cenderung ya, cenderung seperti mendapatkan orang-orang yang tidak tepat. Mungkin ada orang yang cenderung ya, seperti mengambil kesempatan atau akan diri kamu begitu ya. Dan di sini teman-teman, secara keseluruhan saya merasakan energi kamu sangat baik terhadap si dia. Kamu juga seorang yang seperti sangat ya mementingkan pertalian darah dengan keluarga. Saya menangkap energi yang seperti itu. Ada aura healing yang keluar dari kamu. Apakah beberapa di antara kamu ini seorang yang menyembuhkan ya sakit orang lain, seperti I don't know you guys, spiritual teacher, a healer, something like that ya, yang ke arah situ. Nah, mungkin beberapa di antara kamu yang menonton juga merupakan tarot reader, something like that yang dapat membantu orang lain dari segi healing, penyembuhan. Nah, saya merasakan kamu juga memberikan energi healing yang baik kepada orang yang kamu cintai. Nah, setakat ini teman-teman, digabungkan dengan kedua kad ini, yang paling mudah untuk diperkatakan di sini, kamu sepertinya masih mengharapkan orang ini, masih melamunkan dia, masih memikirkan dia. Kamu juga turut mendoakan orang ini. Nah, kini kita lihatkan pula energi dia ke kamu. Bagaimanakah energi dia ke kamu detik ini? Saya lebih melihatkan kamu ya, bersikap seperti menganggap hubungan ini ataupun menginginkan hubungan ini ke arah yang jangka panjang. Mungkin kamu sedang berdiri dengan pasangan kamu sendiri. Nah, bagaimanakah saya mengetahui ini? Kerana kehadiran dua Major Arcana. Kedua-dua kad ini menunjukkan Major Arcana, sebuah hubungan jangka panjang. Sesuatu yang kamu inginkan adalah untuk sesuatu yang jangka panjang. Kamu tidak suka dimain-mainkan, tidak suka dipermainkan, dan tidak suka memainkan orang lain. Ada kesetiaan dari sisi kamu. Kamu perlukan komitmen, keseriusan. Nah, kita lihat pula teman-teman ya, energi dia ke kamu detik ini. Four of Pentacles. Wow, the devil. Teman-teman, orang ini ya teman-teman, ada kecenderungan seperti sedikit insecurity.
Orang ini orang yang sangat berjimat cermat. Segala sesuatu yang dia lakukan itu akan direnungkan dengan baik. Orang ini degil, keras kepala, sukar untuk kamu atur. Walaupun kamu begitu menyayangi dia, dia mempunyai prinsip dan cara dia yang tersendiri. Mengapakah begitu? Kerana orang ini berprinsip, maka dia berpegang teguh kepada prinsipnya. Ada sisi insecurity-nya, maka dia perlukan prinsip ini untuk menguatkan emosi dari segi kedudukannya dengan kamu. Saya merasakan orang ini tidak akan sebarangannya menggunakan uangnya secara pembaziran, maksud saya. Nah, ketika hadirnya devil ini bersebelahan dengan orang ini, mungkin ya ada sedikit energi menunjukkan beberapa di antara dia ini ada kalanya memanfaatkan kamu. Dan dia juga seperti ingin mengikat kamu supaya kamu tidak ke orang lain, ya, tidak pindah ke lain hati. Ada sisi ingin mengontrol. Orang ini posesif, teman-teman. Orang ini cemburu, keegoan yang luar biasa, dan dia lebih ke arah duniawi, seperti mengejar sesuatu yang berkenaan duniawi, khususnya materi, keuangan, kerja. Itu saja difikirkan oleh orang ini. Dia ingin mengejar sebuah kejayaan, ingin mengejar sebuah kestabilan, dan ingin menjadi seorang yang agak famous. Dia merasakan kedudukan dia ini tidak setaraf dengan kamu. Dia masih berusaha. Maka dia tidak akan mengizinkan orang lain ataupun hubungan ini menghambat cita-citanya. Di sini teman-teman, ya, mungkin ya ada sedikit energi beberapa di antara dia ini masih lagi tergoda akan perkara-perkara yang tidak begitu baik. Energi negatif. Seperti mungkin ada kecanduan narkoba, ya, kecanduan alkohol, kecanduan seks, gaming online, dating online, apapun itu, ya. Saya tidak tahu kenapa, teman-teman, ya. Saya tidak tahu kamu berdiri dengan sesiapa, kerana ini tidak ada khususnya pembacaan yang terbuka, ya. Beberapa di antara dia yang single ini, ya, seperti melakukan semua ini disebabkan oleh kesepian. Terlalu banyak yang diluangkan bersendirian. Maka dia mungkin, ya, melihatkan kepada gambar cewek-cewek, cowok-cowok, ya, bermain game online, dating online, ya, hanya sebatas hiburan, agar dia dapat menjalankan hidupnya seperti biasa. Cenderung, ya, orang ini mengacuhkan kamu ada kalanya, walaupun ada sisi keterikatan dari sisi hatinya kepada kamu. Nah, beberapa di antara dia ini menyukai warna merah, dan juga beberapa di antara dia ini memakai topeng. Ada beberapa yang masih memakai topeng sehinggalah sekarang, menutupi perasaan sebenar yang dia miliki untuk kamu. Nah, teman-teman, walaupun 4 kad saja terbuka, saya tidak boleh go on and on, ya, kerana banyak yang perlu dijelaskan. Nanti readingan ini akan terlalu panjang. Yang pasti, teman-teman, kamu ambil mana yang resonate sahaja. Kamu, walaupun kita sedang membincangkan kamu sebelah sini, ya, ada kalanya energi ini boleh terbalik di antara energi kamu dan dia, dan juga energi orang lain. Maka kamu sesuaikan mana yang resonate saja. Yang negatif itu dibuangkan. Kita ambil sebagai bentuk pelajaran. Yang pasti, dari sisi perasaan, kamu masih menyayangi dia, ada sisi keterikatan dari dia ke kamu. Kuat cemburu orang ini. Tetapi dia tidak pernah menunjukkannya. Orang ini ada kontrol diri yang baik. Seperti dia cenderung tidak menunjukkan sisi insecurity-nya, sisi kelemahannya, kerinduannya, gairahnya, semua itu ditahan, dikontrol, under control. Seorang devil pasti mampu melakukan ini, ya. Maka banyak yang dia tutupin dari kamu. Menurut alam semesta hubungan kalian, ya, wow, the tower, sedang kehancuran. Ada sesuatu yang menyedarkan kamu dan dia di sini. Seperti, saya tidak tahu, teman-teman, apakah sedang membatasi komunikasi, ada yang belum lagi membuka blokiran, ada yang ditinggalkan, sudah berpisah, dalam proses penceraian, maafkan saya, ya, apapun kondisi kalian. Yang pasti sedang kehancuran. Nah, di sini, ya, dengan kad-kad yang terbuka saja, Taurus, Aries, Aquarius, Capricorn. Capricorn hadir 2 kali, teman-teman, ya. Capricorn, Aries, Taurus dan Aquarius paling kuat. And the most amazing thing, ya, hanya 1 kad dari minor arcana, which is the Four of Pentacles. Yang lain ini, the Empress, the Star, the Devil dan juga the Tower merupakan major arcana. Nah, melihatkan, ya,
ada keinginan daripada kamu dan di hati si dia untuk menjalankan hubungan ini sebagai hubungan yang jangka panjang. Nah, orang ini mungkin pasangan sah kamu sendiri ataupun mantan, ya, seperti saya sebutkan awal tadi, mantan isteri atau suami. Kehancuran, banyak yang disedarkan dari hubungan ini di antara kamu dengan dia, atau lebih tepat lagi, sesuatu yang kamu dengan dia pelajari di antara satu sama lain. Nah, ini energi keseluruhan kamu dan dia, ya. Energi kamu versus si dia, ataupun terbalik kan, jikalau kamu merasakan energi ini sepertinya terbalik. Kita lihatkan pula dari segi emosi dan perasaan, ya. Kita tarik satu kad dari kamu dan satu kad dari si dia. Dari segi emosi dan perasaan, kerana ada kad kehancuran, ya, Tower, sesuatu yang being rebuilt, dibina kembali. Aries kuat, ya. Aries, Capricorn, Aquarius, dan juga Taurus. Daripada emosi kamu dahulu ke dia. Wow, security. Beberapa di antara kamu merasakan dia orang yang tepat kerana dia berjaya mewujudkan perasaan yang begitu secure di hati kamu. Dari segi lainnya, teman-teman, ya, beberapa di antara kamu merasakan tidak ada security dalam hubungan ini. Tidak ada kejelasan, tidak membawa ke satu titik tengah, ataupun seperti hubungan yang tidak berakhir ke mana-mana. Kamu perlukan security. Tapi dari segi perasaan, kamu merasakan begitu selamat, ya, begitu sesuai, begitu tepat dengan orang ini. Hati kamu seperti dijaga dengan baik, dibelai dengan baik dengan orang ini. Nah, apa yang tidak kamu lihat di sini, teman-teman, ya? Ketika security bersebelahan dengan Empress, ya, kelihatan seperti begitu lengkap, ya. Tetapi saya menarik sedikit energi seperti saya sebutkan dari awal lagi. Beberapa di antara kamu ini dihadapkan dengan pilihan yang tidak tepat, teman-teman. Kamu sering, ya, memilih orang yang tidak sesuai. Menurut kamu perfect. Nah, ini sukar untuk dikawal. Kamu sering memilih orang yang tidak tepat. Beberapa di antara kamu di sini mungkin juga, ya, seorang bekas janda atau duda, atau janda atau duda yang sudah bercerai. Kamu penuh dengan kasih sayang dan kamu kesepian. Kamu menginginkan perasaan security ini. Nah, mengapakah kamu berada di posisi ini? Nah, sudah pasti, ya, tidak memilih orang yang tepat. Di sini tidak ada jari yang menunding, ya, mempersalahkan sesiapa. Cuma ini gambaran yang saya baca. Bagi kamu memahami, ya, apa yang saya cuba tarik, energi yang ditarik di sini. Kamu perlukan perasaan secure dari orang ini. Tetapi, teman-teman, ya, pada waktu yang sama, dia juga merasakan insecurity. Nah, beberapa di antara dia ini, ya, tidak begitu terbuka seperti kamu. Kamu cenderung seorang dermawan, memberi dan memberi. Dia hanya memberi ketika dia merasakan perlu. Jikalau tidak, kamu yang banyak memberi. Seperti itu, ya. Orang ini sangat berhati-hati. Yang pasti kuat cemburu. Nah, kita lihatkan emosi dan perasaan dia ke kamu. Friendship. Nah, ketika disebutkan hubungan jangka panjang, ya, saya boleh pastikan, ya, perhubungan ini dimulakan ataupun dimulai, ya, dengan sebuah persahabatan yang baik. Nah, kamu mungkin mengenali orang ini daripada lingkungan pertemanan si dia ataupun lingkungan pertemanan kamu. Ada orang yang introduce, recommend, ataupun hadir daripada kekeluargaan masing-masing, daripada sanak saudara, cousin brother, cousin sister, begitu, ya, yang mungkin juga ada sedikit pertalian darah. Kamu berkenalan dengan orang ini bermula dengan sebuah persahabatan dan saya merasakan ada energi orang ini akan berada di samping kamu buat sebuah jangka waktu yang panjang. Jikalau tidak ke jenjang pernikahan, dia tetap akan berada di samping kamu, memantau kamu. Apatah lagi berada next to the devil, ya. Maka orang ini seperti akan mengikat kamu, menjaga hubungan baik sebagai kawan dan juga sentiasa menjaga hati kamu agar kamu tidak dilukai. Nah, dia boleh melukakan kamu, tetapi tidak orang lain. Begitu, ya. Nah, kamu lihat, saya sudah sebutkan tadi, ya, seorang yang cemburuan, posesif, ingin mengontrol. Saya lebih menangkap energi orang ini ada sisi pengontrolnya. Cuma dia mungkin tidak begitu menampilkan sisi ini. Tetapi saya percaya beberapa di antara kamu dapat merasakan, ya, kekangan daripada si dia. Mungkin cenderung ego, tidak mahu menunjukkan sisi ini, tetapi sebenarnya dia seorang pengontrol. Nah, apatah lagi dengan kehadiran devil ini, menguatkan lagi, ya, sisi ini daripada si dia.
Baik teman-teman, kita akan terus ke pembacaan hari ini ya. Kita mulakan step by step. Step yang pertama ataupun yang pertama sekali, kita akan cuba cari tahu apakah yang sedang dia fokuskan saat ini. Apa pun yang dia fokuskan ya, apakah mengenai pekerjaan, keuangan ataupun perhubungan ini. Kita akan cuba tarik kad ini dan kita akan lihatkan sama ada kamu masih berkomunikasi dengan si dia, ataupun kamu berjarak ya, long distance relationship, ataupun orang ini tinggal sangat berhampiran dengan tempat tinggal kamu. Apapun kondisi kalian, kita cuba cari tahu ya, sesuatu yang membuatkan kamu penasaran. Kak, apakah yang sedang dia sibukkan saat ini? Apakah yang sedang dia fokuskan? Saya ingin memasuki benak fikiran dia. Apakah yang sedang dia fokuskan? Nah, kita cari tahu hari ini 3 perkara. Dimulakan dengan perkara yang pertama. Apakah yang sedang dia fokuskan saat ini? Apakah mengenai keuangan, kehidupan, career, ataupun mengenai percintaan kalian? Ada 1 kad loncat ya. 2 kad loncat. Wow, di sini ada ring. The mice. Apakah yang sedang dia fokuskan saat ini? Okey, teman-teman. Saya merasakan ada banyak senario di sini ya. Pertama, mengenai pekerjaan. Dia merasakan pekerjaan dia berputar-putar di situ saja. Nah, ini membuatkan dia sangat khawatir. Dia ingin perubahan. Orang ini tidak mahu berada di tempat yang sama bertahun-tahun. Dia ingin keluar daripada di manakah dia sekarang. Dia merasakan orang lain travelling keluar negara, keluar kota, keluar pulau. Tetapi dia balik-balik di pekerjaan yang sama. Nah, ini bukan saja menunjukkan ya, kedudukan pekerjaan dia yang tidak ada kemajuan. Ini merungsingkan dia. Dari sisi lain, saya juga merasakan ya, entah kenapa ya, ada sedikit perasaan mengenai komitmen. Berkenaan dengan hubungan, saya merasakan dia mungkin melihat kamu, bekas isteri atau suami orang, ataupun melihatkan kamu yang sudah ada pasangan. Ataupun dia sendiri sedang memiliki pasangan. Membuatkan banyak memikir tentang hubungan ini kerana mungkin dia jatuh cinta dengan kamu yang sudah ada pasangannya atau dia sudah ada pasangannya. Dia merasakan ada kekhawatirannya, berat fikirannya untuk sama ada menunjukkan sisi sebenar si dia, menanggalkan topeng ini, ataupun maju terus kepada kamu. Perkara yang berputar-putar mengenai hubungan dan pekerjaan. Orang ini benar-benar ya ingin keluar negara, teman-teman. Saya menangkap energi seseorang yang ingin keluar negara. Jikalau dia sudah sering-seringan keluar negara kerana perniagaan dan perusahaan, dia tidak suka berada di satu tempat. Nah, mungkin sekarang ini ya, setelah pandemik, pergerakannya terbatas. Contohnya, dia tidak dapat pergi meeting keluar negara. Untuk mereka yang sering travelling. Untuk mereka yang tidak travelling, ada perasaan ingin datang, ingin travelling, sama ada pekerjaan atau mencari kamu, tetapi merasakan terpaksa memberikan sebuah komitmen. Maka ini merungsingkan fikirannya. Ada banyak senario di sini. Ketika dia mencari kamu, mungkin dia belum bersedia dari segi keuangan. Maka ini membuatkan dia sangat khawatir. Ketika dia datang mencari kamu, pasti perlu memberikan sebuah komitmen atau sebuah jawapan. Nah, energi lain mungkin kerana kamu memiliki pasangan atau dia memiliki pasangan. Saya menangkap energi divine masculine di sini. Seseorang yang cenderung memikirkan kesan terhadap orang lain daripada 3 kad ini sahaja. Dia seperti tidak mahu menyakiti pihak lain kerana mungkin kamu sudah berkomitmen atau dia cuba berkomitmen dengan kamu tetapi masih belum bersedia. Nah, mungkin juga jarak ya memainkan peranan di sini. Keberadaan yang jauh atau ada yang sudah berjarak dari segi hati. Dia sedar ya, saya merasakan kesirusan di hatinya membuatkan keadaan ini menjadi rumit. Sering memikirkan kamu, anxiety. Nah, di sini ada hal-hal yang berkenaan dengan kerja, keuangan, pekerjaan dan juga tentang kamu. Saya tidak boleh membaca kad ini ya, hanya mengenai keuangan, pekerjaan. Kerana saya menangkap energi dia turut memikirkan kamu. Tetapi kerana ada komitmen di sini. Apakah kamu sudah dimiliki oleh orang lain?
Mungkin ya, pasangan kamu itu dia kenali atau kamu mengenali pasangan dia. Nah, di sini ada banyak situasi, teman-teman. Kita guna tarot kad yang sama untuk lihatkan lagi dengan jelas ya. Apakah yang sedang dia fokuskan sekarang? Teman-teman, yang pasti orang ini sedang berat dari segi fikirannya. Dan dia seperti membiarkan sesuatu itu mengalir begitu saja. Walaupun mungkin tidak dapat memberikan kamu kata putus, sebuah komitmen. Seperti ada sisi berkomitmen dari hatinya untuk kamu. Orang ini menganggap kamu seorang yang sangat berharga, tidak mahu kehilangan kamu, dan dia membiarkan perasaan ini mengalir begitu saja. Katakanlah ada 10% atau 20% ingin melepaskannya. Ini membuatkan dia berat fikirannya, memikirkan kamu. Wow, the world, teman-teman, terwujud di fikirannya ada kalanya ya, apakah hubungan ini sudah selesai dengan kamu. Nah, di sini mungkin beberapa di antara kamu membatasi komunikasi, tidak bertemu, ada yang tidak pernah bertemu, dan hubungan ini sering sebatas di media sosial. Berpusing-pusing di situ saja untuk beberapa tahun, sudah beberapa tahun ya, saya menangkap energi yang sudah banyak tahunnya. Nah, ini membuatkan apakah penyelesaian kepada hubungan ini? Ada yang merasakan hubungan ini sudah selesai, sudah tamat. Tetapi dia seperti begitu memikirkan kamu ya. Nah, di sini Capricorn hadir dengan begitu kuat ya. Sekali lagi teman-teman, Major Arcana, The Hierophant. Orang ini seperti dengan sabar menanti, bertahan ya. Kerana ada perkara yang perlu dijalankan dengan baik, tidak boleh terburu-buru. Sesuatu yang seperti bercanggah dengan agama. Dia tidak mahu menjalankan sesuatu yang bercanggah dengan agama masing-masing. Sesuatu yang dijalankan dengan cara yang the devil ini. Mengikuti hasrat, mengikuti nafsu. Maka dia seperti bertahan, bersabar, banyak memerhati. Seperti seolah-olah menantikan sebuah tindakan dari kamu. Nah, ini ada kaitan dengan pekerjaan, ada kaitan dengan kamu juga. Sesuatu yang dia fokuskan membuatkan dia benar-benar kepikiran terus. Membuatkan dia benar-benar galau ya. Memikirkan, ada kekhawatiran, ketakutan, tidak tentu arah dari segi fikirannya, yang ada kaitan dengan sesuatu yang sudah agak lama, jangka panjang. Nah, kamu lihat Major Arcana sekali lagi teman-teman. Amazing, the Emperor. Kamu lihat dia, seseorang yang duduk di kerusi ini ya, memikirkan kamu, memikirkan segala sesuatu itu dengan teliti. Tidak ada tindakan dari orang ini sebenarnya. Dia hanya memerhati, merenung. Kerana dia merasakannya jika dia berfikir dengan baik, tindakannya nanti akan lebih baik. Dia tidak mahu melakukan sesuatu itu secara melulu, kerana ini akan menghambatkan action yang lebih berkesan. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Orang ini mempunyai caranya yang tersendiri. Jikalau tidak, kita tidak memanggilnya The Emperor. Nah, di sini Aries kuat ya. Aries kuat, Capricorn kuat. Saya merasakan orang ini sedang memikirkan cara. Orang ini teman-teman sangat berhasrat dengan kamu. Dia mempunyai hasrat yang begitu besar sekali. Apatah lagi di bawah devil ini. Sangat tergoda dengan kamu. Tidak mahu kehilangan kamu. Tetapi dia seperti tidak mahu melakukan sesuatu yang bercanggah. The Hierophant menunjukkan sesuatu yang perlu dituruti. Seperti ada tradisinya, caranya, jangan terburu-buru. Dan dia juga tidak mahu kelihatan begitu tergesa-gesa dari segi perasaannya buat kamu, walaupun sebenarnya memang ada tergesa-gesa. Nah, di sini teman-teman, dia memikirkan pekerjaan, memikirkan perniagaannya, bagaimanakah untuk expand perniagaannya, untuk mungkin mendapatkan kontrak ya, mendapatkan sesuatu yang kokoh dari segi penghasilan. Nah, beberapa di antara dia ini mungkin tidak pernah bergerak daripada tempat tinggalnya. Dia merasakan dia perlu travelling. Dia ingin menjadi seperti orang lain. Nah, seperti saya sebutkan tadi, mungkin ada peniaga-peniaga ya, business people, businessman, businesswoman yang terhambat pergerakannya setelah pandemi ini dan merasakan perlu bergerak, perlu keluar negara, keluar pulau, keluar daripada tempat yang dia berada sekarang. Merasakan stuck. Nah, dengan posisi seperti ini juga menyukarkan dia untuk berkomitmen dengan kamu. Dia perlu melanjutkan ya sesuatu itu dengan lebih jauh lagi, seperti expand business ya, melanjutkan pekerjaannya, pada waktu yang sama ingin berkomitmen dengan kamu.
Saya tak tahu teman-teman, saya merasakan energi yang seperti itu ya. Nah, di sini saya merasakan mungkin beberapa di antara kamu sudah memiliki pasangan atau masih menjalankan hubungan ini dengan pasangan kamu yang menyukarkan keadaan. Sama ada untuk dia bertindak mencari kamu atau kamu mencari dia jikalau dia sudah ada pasangan. Beberapa di antara dia ini sudah meninggalkan koneksi ini kerana mungkin memilih pasangan sahnya. Nah, di sini banyak skopnya teman-teman dan ini bukan pembacaan peribadi. Maka agak sukar ya untuk saya direct to a certain point. Kamu berbijaksanalah ya ketika mendengarkan bacaan ini. Fokus utamanya kepada pekerjaan, penghasilan, ada yang ingin bertemu dengan kamu. Dan saya merasakan ke depannya nanti, kalian masih akan terhubung. Ada peluang untuk masih lagi akan terhubung. Nah, dengan kehadiran The Ring dengan The Hierophant ini menguatkan lagi ya, sama ada kedua-dua belah pihak sudah memiliki keluarga atau salah satunya. Orang ini benar-benar menginginkan hubungan yang jangka panjang dengan kamu. Dengan kehadiran semua kad Major Arcana ini, saya juga merasakan kamu memendam perasaan yang begitu sudah lama ya untuk orang ini. Baik teman-teman, kita ke peringkat yang kedua. Setelah melihatkan fokus dia secara garis besar, kita lihatkan pula bagaimanakah perasaan dia ke kamu detik ini. Setelah melihatkan apa yang dia fokuskan, bagaimanakah perasaan dia ke kamu detik ini? Apakah yang sedang dia fikirkan? Sehingga keluar ya kad The Mice, membuatkan ada sisi ketakutan, ketidakpastian, mencari-cari. Saya lebih melihat orang ini sedang mencari sebuah solusi ya, jika saya gabungkan The Emperor dengan The Mice ini. Maju susah teman-teman, mundur juga susah. Baik, kita lihatkan ya, bagaimanakah perasaan dia kepada kamu detik ini. Wow, The Bouquet, Crossroad, The Sun. Nah, di sini juga ada beberapa energi yang berbeza teman-teman. Perasaan dan keputusan yang sepertinya bercabang. Saya merasakan dia merasakan sama ada dia sedang dihadapkan kepada dua pilihan. Memilih kamu atau pasangan sahnya, memilih atau memperhatikan kamu ataupun memperhatikan pasangan kamu, ataupun orang ini memilih pekerjaannya. Dari segi perasaan teman-teman, beberapa di antara dia ini sudah lama tidak mendapatkan perhatian kamu, menginginkan kejutan, menginginkan perhatian. Kerana ini penyemangat bagi si dia. Dengan kehadiran Sun, dia merasakan kamu adalah the potential partner, kamu adalah solusinya. Dia merasakannya tanpa memberikan atau membuat pilihan ini ya. Ada beberapa di antara dia yang terpaksa meninggalkan kamu demi sebuah perjalanan. Saya juga menangkap energi yang seperti itu. Mungkin terpaksa keluar kota, keluar pulau. Tetapi perasaan cinta itu masih ada, masih sayang. Dan pemilihan ini membuatkan dia kepikiran terus. Dia tidak tahu apa yang harus dilakukan. Kamu lihat kombinasi The Mice and the Crossroad. Dan kamu lihatkan kombinasi The Ring and the Bouquet. Perasaan itu kuat untuk kamu. Masih sayang. Bukan saja ingin memberikan kamu sesuatu, ingin memberikan kamu kasih sayang dan perhatiannya, tetapi dia juga inginkan perhatian kamu. Nah, mungkin beberapa di antara kamu sudah memblokir orang ini, menjauhkan diri ya, apapun alasan kamu dan dia. Perasaan ini sepertinya masih berjalan. Dan saya merasakan ini merupakan proses yang agak panjang ya. Perasaan orang ini masih berbunga-bunga kepada kamu. Cuma ada kalanya dia cenderung memberikan perasaan yang panas dan dingin pada waktu yang sama. Tetapi jikalau kamu bertanyakan perasaan dia sehinggalah saat ini, teman-teman, orang ini masih mencintai kamu. Masih ada kerinduan. Nah, di sini ada Eight of Pentacles. Kita buka kad lagi ya. Waduh, begitu sukar untuk saya melihat perkataan ini. Sebentar teman-teman ya. Ten of Cups. Ace of Wands. Teman-teman, saya tidak tahu siapa yang menghindari siapa di sini ya.
Yang pasti saya merasakan dari segi perasaannya orang ini bekerja keras. Kerana dia sangat mementingkan kedudukan dan keuangan seperti saya sebutkan dari awal tadi ya. Maka dia gigih berusaha dan pada waktu yang sama bersebelahan dengan Sun ya, menunjukkan dia seperti mencari solusi teman-teman. Mencarikan sebuah penyelesaian kepada hubungan yang sedang tergantung ini. Kamu dengan orang ini sering terkoneksi, tetapi entah mengapa ya, dia sering memandang kamu kepada seseorang yang sudah berkeluarga, atau kamu sering apabila terkoneksi dengan energi si dia, memandang dia sebagai seorang yang sudah berkeluarga. Maka agak sukar untuk membalanskan energi dia dengan kamu. Tetapi yang pasti, kamu dengan orang ini sering terkoneksi. Nah, dia mencari solusi, ingin memperbaiki hubungan. Dan seperti ingin mencari sebuah kesempatan untuk mendatangi kamu. Ada kesukaran di sini, sesuatu yang membuatkan dia kepikiran terus. Tetapi dia merasakan ada kesempatan itu kerana masih wujud kegairahan di antara kalian ya. Bukan saja saling menyayangi, tetapi masih wujud kegairahan di antara kamu dan dia di sini. Maka orang ini seperti seorang yang agak positif ya, ataupun mungkin boleh saya katakan degil, dan sering percaya ada kesempatan yang bakal terbuka untuk kamu dan dia. Contohnya mungkin kamu ingin move on, kamu ingin menghindar daripada si dia, tetapi dia begitu positif dan merasakan yang kamu masih mencintai dirinya. Dia seperti sangat mempercayai ya, perasaan kamu kepada dia. Dia percaya bakal ada pintu yang terbuka, bakal ada kesempatan untuk kalian di sini. Dia menangkap perasaan yang masih memikirkan satu sama lain dan masih ada kegairahan. Orang ini sangat menyayangi kamu teman-teman. Itu saya boleh pastikan ya, dia sangat menyayangi kamu. Dia sering memikirkan kamu dan dia ingin mencari solusi kepada hubungan ini. Dan dia percaya ya, kerana ada energi yang sering terkoneksi di antara kamu dengan dia. Nah, mungkin juga ya teman-teman ya, beberapa di antara kamu ini mungkin merupakan rakan kongsi ataupun bekerja sama dengan orang ini. Maka energi itu agak sukar untuk diputuskan. Nah, saya juga menangkap energi yang seperti itu. Yang pasti masih wujud kegairahan. Dia akan mencari kesempatan untuk mencari kamu agar kamu tidak akan ke mana-mana. Nah, the devil ini ya, dengan senyuman yang sinis ini, bakal membuka topengnya dan mempamerkan apa yang terbuku di hatinya selama ini. Nah, di sini teman-teman ya, tidak kira lah ya, siapa yang mempunyai pasangan di sini, saya merasakan secara perlahan-lahan, dia akan membukakan topengnya, memberanikan dirinya, dan memperlihatkan sisi sebenar dia kepada kamu. Saya rasa secara tidak langsung nanti ya, kamu akan bakal menangkap yang orang ini benar-benar mencintai kamu. Saya merasakan dia begitu dihadapkan dengan pepilihan ya, yang dia tidak tahu bagaimana untuk memilih. Maka ini memberikan fikiran yang runsing ya, sering memikir, mencari solusi, kepikiran terus. Nah teman-teman, kita lihatkan pula. Ini yang paling menarik ya bagi saya ya. Nah, step pertama tadi kita cuba cari tahu apakah fokusnya. Step kedua, kita cuba memperlihatkan perasaan dia kepada kamu. Masih ada kerinduan, masih ingin mendapatkan perhatian, dan dia dihadapkan kepada pemilihan. Saat ini saya merasakan dia bekerja keras mencari solusi kerana masih ada kegairahan, keinginan, hasrat terhadap diri kamu. Jika digabungkannya, the Emperor and the Ace of Wands ini. Nah teman-teman, sesuatu itu perlu dijalankan dengan cara yang betul, maka orang ini akan bertindak dengan penuh strategi. Kini kita ke step ketiga. Saya sudah pasti ya, sepanjang hubungan kamu dengan dia di sini teman-teman, bagaimanapun kamu menjalankan hubungan ini, saya begitu yakin ya, sama ada kamu berada di pihak wanita atau lelaki, kita semua mempunyai insecurity kita masing-masing teman-teman. Nah di sini ya, tanpa kamu sadari, dengan senyuman yang sinis daripada seorang devil ini. Devil ini cerdik orangnya, pintar orangnya. Pasti ada sesuatu tentang kamu yang kamu cuba tutupin, yang sudah lama dia ketahui. Cuma dia mungkin ya, tidak mahu menunjukkan kepada kamu yang dia tahu apa yang kamu rahasiakan daripada dia sepanjang perhubungan ini. Nah, step ketiga ini kita akan cuba cari tahu apakah yang kamu tutupin sepanjang perhubungan ini dengan dia yang berjaya dia bongkar. Sesuatu yang mungkin kamu tutupin kerana kamu merasakan insecure, atau kamu rasakan lebih baik ditutupin agar tidak membebankan dia. Ini mungkin tutupin sesuatu perkara yang baik.
Sesuatu yang kamu tutupin ini tidak semestinya sesuatu yang tidak baik. Nah, apapun itu, rahsia ini daripada senyuman sinis daripada the devil ini, teman-teman ya. Kamu lihatkan senyuman dia. Adalah sesuatu yang sudah dia ketahui. Sesuatu yang sudah terbongkar. Nah, kita akan cuba lihat. Apakah rahasia kamu? Sesuatu yang kamu tutupin sepanjang perhubungan ini, yang sudah lama dia ketahui, tetapi dia diamkan saja. Apakah sesuatu tentang kamu yang sudah dia ketahui, tanpa kamu sadari? Sesuatu yang mungkin kamu tutupin sepanjang perhubungan ini. Ada satu kad loncat ya. The Birds. Saya lebih menangkap energi kepada, sebentar teman-teman, saya turunkan kamera ini agar kamu dapat melihat dengan baik. Saya merasakan beberapa di antara kamu ini mungkin ada kabar berita ya, gosip mengenai kamu ya. Sesuatu yang mengenai kamu. Orang ini mungkin mencari tahu latar belakang kamu daripada lingkungan pertemanan kamu atau pertemanan si dia. Jikalau kamu lingkungan masing-masing ya, mengenali satu sama lain, ada sesuatu yang dia ketahui mengenai latar belakang kamu. Sesuatu yang kamu tidak pernah ceritakan. Mungkin dia ketahui ini daripada orang lain. Nah, ada satu lagi kad loncat. Kita akan lihat lagi ya. Wow. Begini teman-teman. Lebih jelas sekarang ini ya. Saya merasakan beberapa di antara kamu ya, bukan saja sebatas benar-benar menyayangi dia. Kamu mempunyai perasaan yang lebih kuat dari itu. Kamu tidak menyangka ya, dalam posisi kamu, sama ada kamu seorang single, janda atau duda, atau kamu sudah memiliki pasangan. Yang pertama, kamu benar-benar jatuh cinta dengan dia. Itu tidak dapat dinafikan. Perasaan ini begitu kuat, lebih daripada The Empress. Tetapi kamu seperti terpaksa menahan semua ini atau batalkan saja perasaan ini, cuba move on, cuba menghindar dari dia, cuba menghindar daripada semakin hari semakin rapat dengan orang ini kerana ada perbezaan agama. Nah, dengan jelas ya, kad cross ini menunjukkan keagamaan, persefahaman yang berbeza. Ini sangat menyakitkan ya, ketika kita jatuh cinta dengan seseorang yang lain agamanya dengan kita. Sudah pasti kita mementingkan Tuhan kita masing-masing. Nah, kerana ada perbezaan agama, kamu terpaksa membatalkan hasrat ini. Ini sesuatu yang sakit. Maka kamu menghindar dari berkomunikasi dari orang ini. Nah, juga ada perkara tentang kamu yang kamu tutupin yang dia dapat cari tahu daripada orang di sekeliling kamu atau sanak saudara. Selain daripada ada perbezaan agama, kamu juga turut menahan rasa, menahan rindu, menahan cinta kerana mungkin kamu di sini mempertimbangkan pasangan sahnya atau kamu ada pasangan sah di sini. Cinta yang sangat kompleks. Nah, kelihatan seperti saya mengulangi ya, tetapi saya membaca apa yang ditarik sahaja. Teman-teman, jikalau kamu merasakan pembacaan ini membosankan kamu, tutup sahaja. Tidak perlu merunsingkan fikiran kamu. Saya harus membaca energi yang ditarik. Nah, di sini, sesuatu yang kamu tutupin, kamu hindar dari orang ini, dia memahami itu. Dia memahami kamu terpaksa membatalkan hasrat cinta kamu, membatalkan godaan yang ada, membatalkan keinginan kamu. Dia turut merasa simpati ya, kerana ini tidak dapat berjalan dengan baik. Ada sesuatu yang being cancel, sesuatu yang tidak boleh diteruskan. Kamu dengan orang ini sebatas berkomunikasi sahaja. Dan dia menyedari ya, dengan cara berkomunikasi ini, cara kamu melepaskan kerinduan kamu. Berkomunikasi, mendengar suaranya, kamu dapat melepaskan hasrat ini. Segala keinginan di hati kamu, hanya dengan mendengarkan suara dia. Beberapa di antara kamu ini cenderung ya, berdiri dengan seseorang yang sudah agak berusia. Sama ada sepantaran atau orang ini sedikit lebih tua dari kamu. Begitu ya. Kita lihat lagi apa yang kamu tutupin daripada kad yang terakhir ini. Apa yang kamu tutupin dari dia yang dia sudah ketahui. Wow, teman-teman. Dia sudah ketahui yang kamu memilih untuk membebaskan diri kamu. Kamu memilih untuk membebaskan diri kamu daripada kekangan cinta ini. Walaupun kamu benar-benar inginkan hanya dia. Cinta yang benar-benar kuat sehingga kamu tidak dapat tidur malam.
Okey, saya katakan begini. Dalam banyak-banyak cewek yang kamu kenali, banyak-banyak cowok yang kamu kenali, orang ini mampu membuatkan kamu menangis. Kamu menangis berkali-kali kerana dia. Kerana kamu terpaksa melawan sesuatu yang tidak sesuai dengan harapan kamu. Kamu membatasi pergerakan kamu dengan orang ini, memilih untuk berundur, memilih untuk menahan kerinduan, memilih untuk menutupi perasaan kamu. Kelihatan kepada si dia, kamu ego. Kelihatan ke dia, kamu jaim menjaga image. Kelihatan kepada si dia, kamu menjaga harga diri kamu. Kamu tutupi semua itu dengan jaim, menjaga image, menjaga harga diri. Kelihatan ego. Dia sedar apa yang kamu inginkan. Orang ini, teman-teman, dapat menangkap kamu kekurangan sesuatu di dalam perhubungan kamu saat ini. Jikalau kamu single, mungkin kamu ada pacarnya, ataupun kamu mungkin baru berkenalan dengan orang lain, atau kamu mempunyai pasangan. There is something missing in your marriage. Ada sesuatu yang hilang dalam hubungan kamu. Tetapi dia seperti merasakan ada belas asih, merasa kasihan ya, mengasihani kamu kerana dia merasakan kamu ada sesuatu yang lacking, kekurangan dalam hubungan kamu. Dan dipenuhi ketika kamu mengenali dia. Nah, di sini saya mungkin silap, tetapi saya merasakan 80% saya tidak silap. Nah, kamu boleh menulis di kolom komentar dan memberitahu saya. Nah, di sini teman-teman, maka kamu memilih untuk beredar dari koneksi ini dengan perasaan yang begitu sakit sekali. Ada pengorbanan yang sangat besar dari pihak kamu. Jelas teman-teman ya, maka kamu memilih untuk kebebasan walaupun kamu menyedari kunci kepada hati di hati kamu ini adalah si dia. Dia tetap merupakan pemegang utama ke hati kamu. Terbalik ya, bukan seperti pembacaan saya sebelum ini. Orang ini berjaya mengunci hati kamu untuk si dia. Itu lebih jelas kan teman-teman? So maksudnya, kamu sukar walaupun kamu cuba melepaskan koneksi ini, agak sukar ya, walaupun kamu mendapatkan kebebasan kamu saat ini teman-teman. Ini semua agak sukar. Beberapa di antara kamu mengikuti arus, membiarkan proses ini berjalan. Kenapa? Memberikan kebebasan kepada satu sama lain. Kenapa? Ini proses yang sangat panjang loh teman-teman. Kerana ini membahagiakan kamu, membahagiakan dia, tidak menyakiti satu sama lain. Begitu rindu ya akhir-akhir ini untuk bertemu, untuk sebuah obrolan, untuk berkomunikasi. Terpaksa menahannya atas pilihan yang tertentu. Dia menyedari situasi ini. Dia sangat menyedari situasi ini. Maka kepikiran kamu terus. Dia juga seperti ya, jika dilihat dengan begini caranya ya, agak sukar untuk memberikan kamu kebebasan itu kerana orang ini sebenarnya tidak mahu memberikan kamu kebebasan itu. Dia perlukan perhatian kamu. Walaupun dia memberikan kamu ruang, dia masih ingin memiliki kamu. Tetapi untuk menahan rasa cinta ini ya, membiarkan ia mengalir begitu saja juga merupakan proses yang menyakitkan. Nah, kedepannya nanti bagaimana? Membiarkan ia mengalir begitu saja, berpasrah, sama-sama berpasrah. Kamu tetap merasakan dia the potential partner, dia juga merasakan kamu adalah orang yang paling tepat. Dia mengunci hatinya untuk kamu, kamu mengunci hati kamu untuk si dia. Ini yang menunjukkan kad ini daripada pandangan dia, teman-teman. Kamu adalah kekasih dan sahabatnya untuk selama-lamanya. Kita lihat lagi apa yang kamu tutupin dari si dia yang sudah dia ketahui. Kita cuba gali lagi ya. Apa yang kamu tutupin di sini? The Wheel of Fortune. Wow, ini sekali lagi ya seperti the Ten of Cups ini ya. Sebenarnya perasaan kamu dengan dia terhadap satu sama lain ya, yang lucunya meledak-ledak. Tetapi masing-masing berjaya membatasi satu sama lain. Dan ini sebenarnya adalah sesuatu yang sudah ditakdirkan. Sama ada kamu memilih orang yang tepat atau salah memilih partner ya, ini sudah ditakdirkan. Sesuatu yang di luar kawalan kamu. Kamu dengan dia ini berhasrat, teman-teman. Dan sepertinya kehadiran The World dan The Wheel of Fortune ini menunjukkan akan ada kesempatan. Akan ada kesempatannya nanti untuk kalian masih terhubung ke depannya nanti.
Ini merupakan sebuah hubungan yang penuh dengan prosesnya. Banyak pengorbanan, banyak yang tertunda, menyebabkan masing-masing kelelahan. Walaupun dalam kelelahan, capek, masih memikirkan satu sama lain. Beberapa di antara kamu ini saya boleh katakan hubungan ini sudah begitu lama. Sudah begitu lama. Dia sering memikirkan kamu kerana dia merasakan kekuatan itu datang dari kamu. Kamu tahu teman-teman, kamu sangat menginginkan orang ini. Sehingga kamu capek, tidak dapat rehat, tidak dapat tidur malam. Tetapi kamu cuba menutupi ini dengan cara yang begitu baik. Kamu mengontrol perasaan kamu yang meledak-ledak kepada si dia. Kamu kontrol, kamu tarik semula energi itu. Ketika kamu menarik energi yang meledak-ledak itu, cuba kontrol cara kamu berputar ke arah si dia, dia dapat merasakannya. Nah, ini sesuatu yang kamu tutupin melalui apa? Melalui kamu memblokir nombornya, melalui kamu tidak bertemu, membatalkan sebuah pertemuan, membatasi komunikasi. Dia tersenyum di sini, teman-teman. Kerana dia tahu kamu melakukan semua perubahan ini kerana apa? Perbedaan agama, perbedaan status, beban berat untuk meneruskan hubungan ini, apapun itu. Apapun segala sesuatu yang membatasi ataupun memberikan halangan kepada hubungan ini. Kamu tahu teman-teman, orang ini tidak memandang kepada perbedaan kalian. Dia tidak memandangkan itu. Dia melihat kamu sebagai seorang sosok yang benar-benar dia inginkan. Dia juga turut bertanya kepada alam semesta kenapa ditemukan dengan seseorang yang sudah memiliki pasangan, contohnya perbedaan agama. Mengapa saya harus jatuh cinta dengan seseorang yang begini? Apatah lagi dia memandang kamu sebagai seorang yang begitu tepat, terpaksa memberikan kamu kebebasan. Ini menyakiti dia. Membebaskan kamu kepada orang lain, memasrahkan hubungan ini, menyakiti dia. Kamu menutupi perasaan kamu dengan begitu baik sekali sehingga kamu kepikiran orang ini terus. Kamu capek teman-teman dari segi mental. Begitu capek sekali. Tapi kamu tetap melihatkan kepada sebuah kesempatan untuk saling terhubung. Kerana kamu percaya ini sudah ditakdirkan. Nah, perputaran Wheel of Fortune, namanya juga roda keberuntungan, yang menunjukkan ada keberuntungannya, ada keberkahannya. Kedepannya nanti kamu dengan dia akan saling terhubung. Seperti akan ada satu jalan keluar buat kalian dengan kehadiran The World, Eight of Pentacles dan The Wheel of Fortune ini. Orang ini juga turut memendam rasa Dia memendam rasa mengikuti cara kamu. Kerana dia tidak mahu kehilangan kamu, tidak mahu menyakiti kamu. Dia seperti mengikuti, teman-teman. Bagaimana cara kamu, dia ikuti sahaja. Memerhati, menunggu. Kerana orang ini masih berhasrat. Dan ini kad yang terbuka ke depan, teman-teman. Menunjukkan dia mempunyai hasrat dan gairah yang besar untuk kamu. Wow. Teman-teman, Two of Wands. Saya merasakan teman-temannya ke depannya nanti dia bakal mencari kamu. Dia akan cuba melawan arus. Ini dari segi tindakan si dia. Daripada segi kamu pula yang menutupi sesuatu, saya merasakan kamu membatasi pergerakan kamu kepada dia dan dia turut merasakan itu. Kamu sengaja membatasi pergerakan yang boleh kamu lakukan. Dari segi komunikasi, pergi mencari dia, tapi kamu batalkan. Kamu kurangkan. Kamu menahan diri, menahan rasa. Semua yang kamu tutupi di sini dapat dirasakan dengan begitu baik oleh si dia. Dia merasakan dia menanggal topeng ini dan harus memberikan kamu topeng ini. Kerana bagi dia, teman-teman, kamu yang memakai topeng. Kini kamu yang memakai topeng. Terpaksa memakai topeng. Nah, seperti banyak drama di hubungan ini. Sesuatu yang kamu tutupi dari perasaan kamu dengan bersikap ego, menjaga image, menjaga harga diri. Sebenarnya dia tahu, dia sudah mengetahui kamu sangat mencintai dia. Dan dia menghargai kerana dia merasakan cinta ini datang ataupun hadir dari seorang yang benar-benar tulus. Orang ini sangat menginginkan kamu. Jikalau dia berkenalan dengan cowok lain, dia berkenalan dengan cewek lain, kamu orang yang dia inginkan. Dia akan melawan arus datang mencari kamu, cuba menarik perhatian kamu atau membuka blokiran. Dia baru tersedar. Dia tidak sepatutnya memblokir kamu, pergi meninggalkan kamu, apapun itu. Kerana orang ini masih berhasrat. Kamu menepati cita rasanya.
Sesuatu yang kamu tutupin ini juga membuatkan kamu begitu bingung, teman-teman, ya. Kehadiran Two of Swords ini. Kamu terpaksa menggunakan intuisi kamu kerana sepertinya kamu dapat rasakan, ya, segala sesuatu yang kamu tutupin dari dia, dia sudah ketahui. Bukan saja dia sudah menyadari dan ketahui, kamu juga menyadari sesuatu yang kamu tutupin daripada si dia ini sudah terbongkar. The Gentleman. Energi seorang yang berdefine masculine, seperti saya sebutkan tadi, ya, tepat sekali. Nah, tidak tertakluk, teman-teman. Masculine or feminine itu hanya merupakan energi sahaja. Yang penting kamu dengarkan sama ada bacaan ini bergema di hati kamu. The Gentleman bersebelahan dengan Emperor ini, saya akan letakkan di sini, menunjukkan orang ini bakal mencari kamu. Dia tahu apa yang dia inginkan, bagaimana untuk mendapatkan sesuatu yang dia inginkan. Teman-teman, melalui pembacaan hari ini, semua tentang dia yang perlu kamu ketahui. Apakah fokusnya, perasaan dia ke kamu. Kita lihatkan, ya. Dan dia juga sudah mengetahui sesuatu yang kamu tutupin. Kita lihatkan. Mungkin ada pesanan-pesanan, ya, sepanjang perhubungan ini yang tidak diungkapkan. Apakah yang ingin dia utarakan ke kamu detik ini? I pretended like I'm okay. Orang ini berpura-pura, ya. Faking. Berpura-pura yang dia baik-baik sahaja. Dia berpura-pura bahawa keadaannya baik-baik saja. Saya menangkap sedikit energi, mungkin beberapa di antara dia kondisi. Bagus. Waduh, susah sangat untuk memperkatakan ini, ya. Kondisi kesihatannya mungkin tidak begitu baik, teman-teman. Kesihatan yang on-off. Mungkin ada yang baru sembuh dari sakit, ya. Baru sembuh dari flu, selsema, demam, sakit-sakit badan, ya. Tetapi dia tetap berpura-pura yang dia baik-baik sahaja. Tidak mahu memberitahu kamu ini. Nah, ketika dia sedang sakit, dia seperti, saya baru ingin mengatakan, dia seperti mengingati kamu. Nah, keluarkan ini. Ketika dia sakit, dia merindukan kamu. Dia ingin kamu berada di sampingnya. I still remember you. Nah, untuk kamu yang saya tangkap energinya, hubungan ini sudah agak lama, ya. Mungkin berpisah, terputus. I still remember you. Dia masih mengingati kamu di sini. Jikalau soalan kamu, apakah saya sudah dilupakan? Orang ini belum melupakan kamu, teman-teman. Kita lihat lagi. I really messed everything up. Dia tidak tahu memperbetulkan kondisi hubungan ini. Maka dia seperti menyimpulkan, ya, yang dia sudah seperti merusakkan segala-galanya. Segala-gala itu rusak kerana dia terpaksa menafikan perasaannya kepada kamu atas alasan-alasan tertentu, ataupun ada sesuatu yang tidak berjalan sesuai dengan harapan kamu yang membuatkan dia menyimpulkan dia sudah merusakkan segala-galanya di antara kamu dan dia. Sehingga kini kamu seperti tidak mahu berkomunikasi dengan dia, give up, ya, berpasrah, seperti tidak mahu lagi, energi putus asa dari kamu. Nah, kamu lihat sinkron, I know I made mistake. Dia merasakan seperti dia melakukan sebuah kesalahan, mungkin menyinggung perasaan kamu daripada tindak tanduknya yang membuatkan kamu begitu capek dan tidak mahu lagi meneruskan hubungan ini dengan si dia. Kita lihat lagi, teman-teman, ya. Apakah energi dia ke kamu ataupun pesanan yang ingin dia berikan kepada kamu detik ini? I walk away because I feel that I'm not good enough for you. Dia juga merasakan dia turut menjauhkan diri atau memilih untuk berundur kerana sepertinya dia tidak cukup mapan, tidak cukup baik untuk kamu. Seseorang yang merasakan dirinya gagal untuk membahagiakan kamu dari segi kedudukan, dari segi menjaga nama baik keluarga dan memberikan kamu sebuah kebahagiaan daripada keuangan, dari sisi keuangannya. I see my future in your eyes. Nah, ini dikatakan dengan kunci tadi, teman-teman, ya. Dia tetap merasakan, ya, kamu adalah orang yang berpotensi, orang yang tepat untuk masa depannya. Nah, di sini dia memberikan kamu kebebasan. Kamu turut memberikan diri kamu kebebasan dan membebaskan diri kamu dari dia, tetapi masing-masing memegang kuncinya. Beberapa di antara dia ini mungkin akan tidak lagi bernikah, teman-teman. Dia mungkin akan menjalankan hubungan sebatas suka sama suka, sebatas hiburan. Tetapi kenapakah dia tidak mahu bernikah? Tidak mahu bernikah lagi, ataupun begitu, ya, kerana kamu memegang kuncinya. Dia merasakan agak sukar, ya, untuk melepaskan kamu.
I got scared with this connection. Koneksi yang begitu kuat di antara kamu dengan orang ini sehingga benar-benar menakutkan si dia. Dia dapat merasakan ya energi kalian yang sering terkoneksi. Nah teman-teman, semua tentang dia yang perlu kamu ketahui, apa yang sedang dia fokuskan, perasaan dia kepada kamu, dan sesuatu yang kamu tutupin dari dia selama ini. Kita lihatkan kepada initial apa saja yang bakal hadir dalam readingan kali ini ya. Ada huruf B, Bravo, E, Echo, V, Victor. Wah, mungkin ada yang bernama Beth di sini ya, seperti Beverly, Beth ya, mungkin nama singkat ya. Ada huruf F, Foxtrot. Ada huruf Z. Ini mungkin alfabet di nama tengah ya, nama hujung. Kamu sesuaikan sahaja teman-teman. Sama ada ini nama kamu atau nama si dia. H, Hotel. C, Charlie. L, 5. Dan terakhir sekali ada huruf K ya, K, Kilo. Baik, saya ulangi teman-teman. B, E, V, Z, F, H, C, L, K. Entah mengapa ya, saya merasakan B, E, V dan C, L, K ini seperti singkatan nama seseorang. Nah teman-teman, jikalau tidak ada inisialnya, tidak perlu risau, tidak perlu pusing ya. Yang penting bukan zodiak, bukan inisial nama. Yang penting, adakah sesuatu yang membuatkan kamu merasakan sesuatu di hati kamu. Nah, jikalau kamu merasakan itu, bermaksud bacaan ini adalah untuk kamu. Kita ambil yang baik saja teman-teman. Kita singkirkan yang negatifnya. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk memberikan saya sedikit semangat ya, serta dorongan dengan mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Teguhkan kepercayaan dan keimananmu and keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.